Ajak neng kéné. Ya. Ya. Apa-apa saudara tu? Ida dateng mengkéné wani ri wismanku. Nantang baya nyanika topéng. Lah, lumakanlah. Sira, sira, sira. Lepas, sira. Topéng bangingan. Ya, ya, kita wani ngruang datang. Menawi itu ana singsal. Yo, ayo mangkana saudara. Ayo kita aku maca. Yan tuhu prawira. Ya, pada sambungan kena rika tuaja. Angpa sira pinaka penardian Brahkara Brahma. Nah, Jayantone mangkana. Ya. Pilih. Iki. Beda. Mangkadiang punapa kita kembang kapilayu? Mrene! Mrene! Wong kalangan. Apa sih? Apa pacang? Dipraya malika maju. Kadang mengkene angurwa sawaning wong. Mangkana, mangkana, pepareng pengika sayo bersama. Mrene! Mrene, mrene, Pak, ayo bersama. Wah, waduh, pepareng pengika. Lawan sira malika maju. Ampun, Biprayo, nalika mayu mulih wong terakhir. Ayo mangke anikan tanah wong. Apa kita mawak mayu? Ayo sira wedi, iki ring hutan. Lan nalika mayu, Ratu. Aturaken Hyang Hyang Paduka Betari. Sapunika taler ring pangayah istri saking pamaksan pura saking pangayah istri pamaksan pura saking Sangkyanan menawi sareng dasa, sareng dasa. Macang tuang sanak cuma kabeh. Rebut tarik banget. Apan wiprayo. Pengayu ngawat panugrahan ring Hyang Hyang Betari.